Buangh mbuo mienh muoz, ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv la'haux. Naaiv, a'hneiv mbuo zingh dorng mangc zunv deix se la'haux. O, gaeqv naaiv duqv deix naaiv siqv siqv naaiv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc. Lorqc, deix se la'haux. Mv ndau mv nzong maiv nangc gitv. Gaeqv duqv mv ndui dorn, gaeqv maiv gaengh jangx. Ih ndau aengx maaih deix. Ih hnoi mbuo maaih biaa dauh. Zorqv deix buo diuh se nzueic qiex se gaeqv kaaix sau zingh, kaaix yietc dauh sau yietc dauh nyei. Mangc gaax. Naaiv mbuo mienh muoz gaeqv la'haux se, naaiv yie mbuo nyei la'haux se nor deix, dorh zengv zuqc daaih. Nongc wuov zungv nziex ga'faqv kuh fai? Wuov zungv aengx laaic deix. Naaiv maaih norm ndortv naaiv daaih. Yie caangv zengv ziangh hoc ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc, mangc gaax yie mbuo naaiv. Yie mbuo gaeqv la'haux zuqc nor, domh zungh se camv qiex nzueic qiex, camv zungh. Zungh zungv camv, camv maaih deix zungv nzueic nyei. Naaiv la'haux naaiv. A'hneiv mbuo zingh dorng mangc naaiv oc, yie yiem zengv la'haux guaan naaiv. Weic haaix nyungc ih zanc cingx daaih gaeqv, ih zanc mv dangh se lauz cingx daaih gox taux, taux ninh dorngx, taux ninh ziangh hoc gaeqv. Maaih deix baav mienh muoz mbuo gaeqv, mbuo gaeqv nziouv wuov, gaeqv nziouv nor se wuov deix la'haux ninh maiv gaengh gox daaih, ninh zoux ndie maiv gaengh henv caux zingh, ninh maiv gaengh mbiaatc daaih, mbuo nongc zoux haaix nyungc zungv ninh zungv maiv gaengh yaauc, ninh zingh dorng lunx. Ninh taux ih zanc dongh naaiv norm ziangh hoc nor se ninh se gox duqv yaauc, mbiaatc duqv yaauc daaih nor se yie mbuo naaiv gaeqv. Daaih naaiv, mv deix naaiv maiv nangc maaih camv, maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo yiem huaav nyeic guoqv oc, ninh mbuo yiem Canada haic, ninh mbuo zungv heuc yie ninh mbuo oix bun hnoi maaih norm ziangh hoc yie daaih, naaiv yie ziux wuov, yie mbuo daaih mbietv wuov, yie ziux duqv norm video bun mbuo mienh muoz yiem guaaic YouTube mangc wuov, mangc liuz nor ninh mbuo mv dauh heuc wuov dauh yaac heuc, ninh mbuo heuc yie deix gaeqv daaih zoux nqaai daaih, liouh zengv gox deix, zoux nqaai daaih zuiz bun ninh mbuo nor, ninh mbuo zungv lorz yietc dauh nongc i bei jaan, yietc dauh nongc i bei jaan daaih zoux ndie lorz haaix mbuo daaih zorpc zengv wuov orv haaix, ninh mbuo gorngv daaih zorpc zengv kuv haic. Dongh naaic deix mienh muoz ninh mbuo yiem huaav nyeic guoqv naaic, wuov zanc ninh mbuo yiem Laauh Guoqv oc, yiem Laauh Guoqv maaih deix ninh mbuo duqv hiuv duqv nyei. Maaih deix ninh mbuo duqv buatc, buatc jiex dongh mv deix la'haux nyei. Maaih deix yaac gorngv mv deix se wuov lorh gorx biouv. Naaiv, gorngv lorh gorx biouv nor, yie mbuo naaiv se mv deix se maiv zeiz lorh gorx biouv, mv deix se heuc, yie mbuo heuc zoux la'haux. La'haux lorh gorx nor, yietc norm dorngx yiem yietc norm dorngx deic-bung heuc oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo zungv duqv jiex, ninh mbuo buatc jiex, ninh mbuo zungv nongc jiex nyei. Guonv ih zanc ninh mbuo jiex taux huaav nyeic guoqv, naaic huaav maiv maaih aqv. Nor ninh mbuo heuc yie gorngv zoux deix dongh naaiv, zoux deix nqaai daaih zuiz mingh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo nongc zoux ndie haaix nor. Yie zungv liouh zungv taux ih zanc daaih yie cingx daaih gaeqv weic zuqc naaiv yie mbuo zungv maiv nangc maaih camv. Ih zanc gaeqv daaih nor se ninh se horpc zoux ndie aqv. Nor naaiv oc, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc naaiv lorqc. Naaiv oc. Naaiv hnangv nor yie dorh zengv mbuo mienh muoz mingh caux yie mbuo sau dangh, mangc gaax yie mbuo naaiv gaeqv la'haux oc. Maaih deix mbuo nongc nzuqc gaatv, nongc nzuqc gaatv siepv deix fai se hnangv deix mbuo ninh faauv nyei. Taux ih zanc nor se ninh faauv mbuo nongc buoz, mbuo nongc buoz auv, nongc buoz auv zungv auv duqv nyei. Se ninh maiv nangc kuh auv. Mv deix lorqc, deix se la'haux. Naaiv za'gengh nzueic haic nyei. Deix mangc gaax lauh. Naaiv. Ih hnoi se yie mbuo se daaih zoux naaiv oc. Dongh norm video naaiv yie ziux yie oix gorngv mbuox mbuo mienh muoz se yie mbuo naaiv se yie mbuo se funx deix nor weic haaix nyungc mv deix i jiex hnoi yie mbuo cingx daaih gaeqv oc. Maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo daaih gaeqv, ninh mbuo daaih gaeqv lauh aqv. Maaih deix ninh mbuo gaeqv lauh aqv nor, dongh naaic norm ziangh hoc naaic mv deix la'haux ninh maiv gaengh gorngv zuqc gox, maiv gaengh gorngv zuqc gox daaih ninh maiv gaengh mbiatc zoux ndie aqv fai mbuo nyanc meih nyungc nor ninh maiv gaengh kuv, ninh maiv gaengh henv. Aengx caux zengv dongh mv deix naaiv taux ih zanc naaiv yie mbuo zoux mv deix se ninh se za'gengh mbiatc aqv. Mbuo nongc zoux haaix nyungc zungv duqv aqv. Nor, ih hnoi naaiv yie zorqv zengv ziangh hoc ziepc lengh buon zong daaih yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv se yie mbuo se la'haux deix se fungc deix nor orqc, zuangx se fungc deix nor zuangx. Wuov mbuo taux ziangh hoc siou se haaix norm ziangh hoc, hnangv wuov mbuo yietc ziouc liuz 7 hlaax, 8 hlaax, 8 hlaax nor se mbuo 8 hlaax qiex deix, mbuo youc siou. Mbuo siou naaic se dongh naaic norm, naaiv norm ziangh hoc se naaic se zoux ndie henv ninh weic zuqc se ninh gox. Oc, ninh gox nor ninh zoux duqv ndie henv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo oix nongc nyei nor mbuo heuc yie oc. Deix yie zorqv wuov nyei Facebook an zengv norm video ndau ga'ndiev daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh mbuo qiemx zuqc nongc dongh naaiv diuh la'haux, mbuo nongc daaih zoux fenv, zorpc fenv, nongc daaih zoux ga'naaiv ndang, zorpc mbuo nyei lai, fai nongc daaih mbuo zoux ndie orqc, nongc zoux ndie nor se mbuo nongc dongh diuh. Mv diuh naaiv se gorngv taux wuov mbuo nyei, gorngv taux mbuo zoux ndie nyei jauv, jauv-gong nor se wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ga'sie mbuo haiz namx, mbuo nyei hnyouv namx, se mbuo dorh naaiv daaih mbuo gaeqv dongh diuh daaih mbuo zorpc zengv orv mbuo daaih wuonh daaih zouv wuonh daaih nyanc ninh youc zoux mbuo nyei ga'sie gorm aqv fai se mbuo haaix dauh nyei ga'sie yangh orqc, mbuo ga'sie yangh se mbuo zungv zorqv ninh la'haux nyim daaih, la'haux nyim daaih mbuo nongc. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv hlaax mbuo hnopv nor mbuo youc nongc dongh diuh, dongh naaiv norm la'haux naaiv ninh tengx mbuo zoux duqv ndie henv oc. Aengx gorngv taux cuotv liuz nor ninh zoux duqv camv nyungc nyei. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo za'gengh aengx oix mangc oix hiuv duqv zien deix nor mbuo aengx faaux guaix Google mingh mbuo lorz mbuo search nor aengx gauh fatv duqv hiuv duqv zien deix. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo aengx hiuv duqv se dongh diuh dongh naaiv norm la'haux siqv siqv naaiv orqc, ninh zoux duqv haaix nyungc ndie cuotv liuz a'cangv yie gorngv wuov buoqv nor se mbuo aengx yietc kaaix liemh nzoih aengx fiev nzaangc an zinh naaiv ga'ndiev video ga'ndau ga'ndiev daaih aengx bun yie caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv deix. A'hneiv yie aengx caux mbuo liemh nzoih mingh mangc. Yietc zungh gaeqv duqv deix. Mv zungh caux ndau zungh zungv duqv camv. Naaiv yie mbuo gaeqv daaih an zengv mbuoqc. Mv zungh saauv gau duqv mbu'ziex? Duqv 51. Mv zungh naaiv, mv zungh se duqv 51 torv hnangv nor deix. A'jangv fungx mingh wuov zungh ni. 35. Caux zengv mv zungh ni meih saauv niaa? Maengx deix, deix se mv gaengh saauv orqc. Se saauv nzengc kaaix duqv mbu'ziex. Za'gengh nzueic haic aqv naaiv. Ninh latv si nzueic. Naaiv yie mbuo naaiv maiv nangc maaih camv dongh deix, deix la'haux naaiv yie mbuo maiv nangc maaih camv, maaih i buo nzong. Yietc nzong gaeqv duqv hnangv nor deix nyungc. Nor mbuo naaiv ga'naaiv nyiemz, ga'naaiv nyiemz nor mbuo maaih camv nyei, deix mbuo zorqv mv deix mbuo mueiv daaih. Dongh hitv dongh mbuo mangc ziex ninh deix guaengv naaiv, mv deix guaengv naaiv se mbuo maiv nongc aqv. Naaiv maaih zungh baav ninh duqv deix i buo nor orqc. Zoqc daaih ninh oc ziux maiv nangc zien. Naaiv mbuo mangc ziex i buo nor, mbuo zorqv mueiv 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 wuov, aengx maaih zungh baav ninh aengx duqv hnangv deix naaiv. Maaih nquaah baav ninh duqv hnangv deix camv. Mbuo zorqv mueiv nzengc daaih, mueiv hnangv deix mueiv ndutv daaih. Mbuo yietc norm yietc norm nyei mbuo mueiv ndutv daaih se mbuo daaih kangx oc, kangx nqaai daaih. Cauv gorx duqv mbu'ziex? A'cangv ndau zungh wuov duqv 100 lengh. 100 lengh guaav. Dongh deix naaiv se bieqc kaaix oc mbuo mienh muoz-doic. Naaiv ih hnoi yie nyei, yie zungv zoux gorx buoz zungv hlopv orqc, buoz maiv nangc nzengc. Nanv zengv naaiv phone zungv maiv nangc, maiv nangc nzueic. Mv gunv naaic se mbuo mienh muoz oc, mbuo mienh muoz haaix dauh gengh mbuo qiemx zuqc nyei orqc, mbuo qiemx zuqc nyei nor se mbuo daaih heuc yie oc. Naaiv yie mbuo zungv maaih, mv maaih camv. Gunv se maaih gaux daaih bun mbuo mienh muoz orqc, yietc dauh nongc i buo ziangh zoux ndie nor, yie zungv maaih gaux bun mbuo mienh muoz mbuo nongc nyei oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc dongh norm video. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc, mbuo buatc nyei nor mbuo aengx siev zengv caux norm like biei, aengx share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc. Haaix dauh baav ninh mbuo nqaang daaih mienh muoz ninh mbuo qiemx zuqc nongc orqc, ninh mbuo qiemx zuqc nongc dongh mv deix ndie nyei nor, ninh mbuo mv maaih nor, mbuo aengx daaih mbuox ninh mbuo, yie maaih, yie zungv maaih nyei. Se maaih gaux bun mbuo mienh muoz nongc. Laengz zingh oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh zatv nor, mbuo maiv gaengh teix subscribe nor, mbuo zatv zengv nor, deix yie maaih norm video yie ziux duqv nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc. Laengz zingh camv, bye bye.